Is akad ibt ṭṣṣaɣ. Izd lḥenna ɣilad iga ddwa? Yah, iga ddwa, sul ra isfulki ḥtta ifassen d iḍarn. Zeɛma iɣ tt tgit ɣila iḍarn-nm rad fulkin? Yah. Awa lliɣ ayad lli isfulki, max ad ur tkt udm-nm? Iɣma yak? Txṣṣamt-n lferfara. Gis-n rriḥt n Solache. Uhu, Linda. Aw, ɣar s imikk-a. Ad aɣ-tekkst agayyu. Hati d akk ɣila tgit-asn lḥenna-nni n yat ifulkin. Hat daɣ tkecmt i kra wat tqacr mi ibbi ifenzi d uduku, ur illi ma tn-iẓran. Aw, max ur dis ad ka tḍeyyɛt ɣila? Ma ra zzaɣ skreɣ? Sels-asn kra n ṣṣendala lmikan, niɣ kra n lklakiṭa, niɣ as akk tgit abaṭiḥ kemmi. Yuf? Niɣ tessent ma tskart kemmi, isbadel-tent d Lɛerbi, argaz n Faṭna, hati 38 ka ilsa ɣ uḍar-ns, rad nit d imyack uḍar-ns nican. Ur sar rad fulkin. Hiya taslit-ns. Uhuy. Iɣ teẓrit ɣila Lḥajj Mbarek d Lɛerbi, taɛlm taytmatin. Max Sɛdiya d Faṭim taytmatin ad gant? Way. Aɛyal n Hniya tessent? Uhu, ur tt-ssneɣ. Nettan a yawin ultma-s n Lḥajj Mbarek. Ɛica talli igan taziwalt ssneɣ-tt. Ayyih. Racid iwisn Ɛica Fremli tessent? Uhuy. Nettan a yawin yelli-s n Lḥajj Mbarek. Naɛima, yat tɣezzayfut hati tella dars lxala ɣid ɣid. Anna k-rẓɣin ak ibels Rebbi. Irgazen ur gisen tessent ḥtta yan. Timɣarin n udewwar tessent-tent kullu. Ar tennit is ad isent-teffrent. Ma kem-yaɣen ad aɣ-iḥfeḍ Rebbi ɣar tcekkit, nekki Naɛima ur tt akk ssneɣ. Is tka ẓriɣ-tt mund min alli yukran dar Fatiḥa. Fatiḥa lah lḥajj. Allah iɛemmer-ha dar iga lḥajj-an. Man lḥajj? Lḥajj, gma-s n Sukayna lli issaqran illi-s n Fatiḥa ɣ nnadi. Nnadi n Bahija ultma-s n Xedduj, illi-s n ɛemti-s n Fatiḥa. Ma kem-yaɣen ɣar tult ifassen-ik g ugayuẓ yamniḍ ɣ lkar.